Hello! こんにちは。キークリエイティブスタジオオンライン。本日もご覧いただきありがとうございます。キー先生、what is the topic for today? Okay, so we're still in the head drawing series here, okay? And I thought, well, we've already covered drawing the head from front-on view, from a profile view. Now we're going to do a three-quarter. はい、頭部の描き方シリーズでお伝えしてますけれども、まず正面、それから横顔まで終わりましたので、今日は斜め45度の角度の顔を描いていただきます。So actually, I made a little mistake. Actually, I wish I did this before, but I wanted to show you guys like how to draw the head from different angles, but having the same likeness, right? So it's kind of like having like a model sheet for a turnaround. はい、でもしかしてこれ初めにお伝えした方が良かったかなっていうふうに今思ってるところなんですけれども、一人の誰かこうモデルさんを描くとして同じモデルさんを違う角度で描くっていう方法があるので、今日はそれをお伝えしたいと思います。So I'm going to show you a little trick here in terms of like how you can basically do at least half of a turnaround. Because I'm just going to go from a full front to a three-quarter, but at least keep a little bit of the sense of the likeness of the first drawing. で1枚ドローイングを描き終わった後にこのテクニックを使うとモデルシートみたいな感じでね、いろんな角度の人を描けるようになるので、どうぞ使ってみてください。でご紹介していきます。There we go. All right. I'm sorry. I'm going to cheat just a little bit just to make sure that things stay even. I'm going to use a little bit of a grid here to help me. ね、グリッドを利用していきますね。So if you guys are drawing on your iPad, or if you're drawing with like traditional media pen and paper, just make sure like you have some sort of tool to make sure that your lines are straight and accurate. iPad でもペンと紙を使っている方でもこういうグリッドとかがあるとこう正確な割合とか長さが分かりますので、ちょっと便利かなと思います。Okay. So what I'm going to do here, I'm going to use the measurements of this first model to measure out landmarks, or at least like where I want to place the next head. So if you look at the top of the head here, I'm just going to bring that right across. このランドマークとして使ってたもののこう位置関係ですね。それをそのまんまキープしたいわけです。それなので、まずはこの頭の頭頂のところがどこにあるか、横に線を伸ばしてます。Okay, here's the chin. So I'm going to just bring that across. 顎ですね。Okay. Oops. That's fine. That's fine. It's, we don't have to be super accurate today. We're not going to be put this into a computer or anything like that. The middle of the eyes, about here. 目の中心線を伸ばします。そこまで神経質じゃなくても大丈夫だと思いますよ。Okay. And actually, you know what? Yeah, just to be careful, I'll use the eyebrows for here. はい、眉毛の位置はこちらになります。Okay, and of course, as I said before, the eyebrows are sitting on top of the top of the eye socket. So I'm going to go to the bottom part of the eye socket. I'm going to use that here. で、眉毛っていうのはこのアイソケット、この眼下の端っこに乗ってるよっていうお話をしました。それなのでこの眼下の一番下端ですね。このラインもランドマークとして取っておきたいと思います。Okay, and of course the bottom of the nose. 鼻の下ですね。伸ばしていきます。About here. And obviously, for people who are using the iPad or they're using Procreate and they're still learning how to use it, if you need to make a straight line, all you need to do is just like put down your point, pull it across, and you hold it down, and it'll straighten out by itself, as you can see. And of course, you could change the angle, up to you like that if need be. はい。プロクリエイト、iPad のプロクリエイトをお使いの方用の Tips なんですけれども、まっすぐな線を伸ばしたかったら、最初はこのぐにょぐにょってなっても構わないので、しばらくホールドして
置いとくと、勝手にプロクリエイトの方で、まっすぐな線にしたいんだなっていうことで修正してくれるので、ちょっと便利です。Okay, all right. So it may seem like I have a lot of lines here, but I'm just making sure that everything will stay on the correct. 同じ感じで耳とかいろんなね、位置を移したいなっていうところから横線を引いています。Okay, so really the truth is in terms of like what this is one of the ways I learned how to capture the likeness of somebody. Capturing the likeness of someone is not really based on copying exactly like all the detail like in the lips or like in the eyes or the nose. What really captures the likeness is really the measurements between the relationships between the eyes, the lips, and the nose and the chin. It's the measurements. It's what our brain really locks into. はい。で、誰かモデルさんがいて、それに似たようなドローイング描きたいなって思った時に、この人の唇ってこんな感じ、目ってこんな感じっていうふうにディテールにこだわって描くよりも、目、鼻、口、この関係性、それとか大きさっていうような大掴みな情報に着目して描くと、よりはっきりとその人に似てる顔が描けると思っています。So actually that's the reason why sometimes you might see a drawing that is super simple. It might have only 5 or 6 lines in there, but for some reason you recognize who that is, and the reason why you recognize it is because of the measurements in terms of like the distance between the eyes, the nose, and the mouth. Because that's what your brain really picks up. はい。で、人間の目っていうのは、その人の顔を見たときに、その細かいところを一生懸命分析するっていうよりも、例えば目から眉毛の距離がどのくらいかなとか、鼻と目の関係がどうかなっていうようなところで判断していくので、例えばもう5、6本の線しかないすごく簡単なドローイングでも似顔絵として通用することがあります。なので、まずこの割合だったりとか、その大きさの関係性っていうところに注目するのがいいと思います。Okay. So, all right. So let's get down to drawing. I'm talking so much. So when I threw down my basic volume, using the same process as I did before. From a front view, when I drew the head, I drew pretty much like a circle, and then I dropped this down like so. はい。で、正面から見た顔を描いたときには、この頭蓋骨があって、この顎の部分ですね。顔面、頭蓋の部分を2つのボリュームとして描きますっていうふうにやりました。今回もまた同じです。When I did it from a profile view, of course, it's a little bit more longer in shape, so to speak, longer shape. So I made it more like a oblong kind of shape here, and I drew like kind of like my triangle form like so. And of course, the jaw coming in the middle of the head like that. で、それが今度横向きになった時には少し奥行きの長さの方が長いので、卵型を大きくしました。そして顔面頭蓋の三角を描きました。で、ちょうど中央に耳が来るように縦線を描きました。So, but now we're doing something a little bit in between that, right? So 斜めですからね。これのちょうど中間です。So what I'm gonna do, actually, it's gonna be a little bit more, this way. But I have to think that we're going in space, going back in space, because we're doing a 3/4 now. で、斜め45を見るっていうことは、つまりその丸がですね、もっとぐるって向こう側に曲がってるっていうようなことをイメージしながら描きます。Okay, so I did just a quick little thumbnails here so you can get the idea, but let me get down to it. Okay. Okay. So like I said, I'm going to use this my same process, which is I start with a large volume for the head or this cranial space. はい。では、先ほどのざっくりとしたアイデアを実践に移していきますね。まずはその頭蓋骨のボリュームを描きます。Okay. And then, yeah, I'm going to drop this down here. でそこから顔面のところですね。顔面頭蓋の部分を下に下ろしていく感じですね。Now, all right, there's one little thing, a little disclaimer here, right? There's something you do have to be aware of if you want this to be an effective drawing, okay? And if you fight it, it's going to be your enemy, and he's gonna punish you.
But if you make friends with him, he's going to help you and you're going to do some really amazing stuff. And that person I'm talking about is perspective. はい。で、この斜め45度を書くときに必要なのは何かっていうと、結論から言いますと、パースっていう考え方になります。パースっていうのは、もしかしたら皆さん、難しい、大嫌いっていうふうに思ってしまうと敵になるんですけれども、面白いな、これぐらいだったらできそうだなっていうふうに取り組んでいただくと、すごくいい友達になってくれると思います。So there's no getting around it, guys. All right, you have to make friends with you have to make friends with perspective on some level. Otherwise, you're going to be fighting. You're going to be fighting an uphill battle in terms of your drawings. で、もう本当に簡単なレベルで構わないので、一回パースのベーシックを理解していくことをお勧めします。そうしないとですね、どんな風に書いてる時にも、いつもこのパースっていうのが引っかかってきてしまって、いつもそこで苦労することになってしまいます。So the thing is, like, you don't want to be a slave to perspective, but you want it to help inform your drawing, so you make sure you keep certain things in mind. はい、細かいレベルでパースを理解して、そしてそのパース通りに書かなきゃっていう風にまで思い詰める必要はないんですけれども、これを利用してツールとして使って、そしてそのドローイングを立体的に書く。そんな風にね、ちょっと考え方を切り替えて利用していくといいと思います。So it's very simple, quite frankly. Look, just make sure that yes, things that are closest to us tend to be bigger. Things that are going away get smaller. で、一番簡単な考え方は、自分たちに一番近いものは大きくなって、遠くのものはちっちゃくなる。この原理です。Okay, so if you keep that in mind, at least you'll be in the right direction. Okay. これが頭に入ってさえいれば、もう皆さんの進んでいる道は間違ってません。Okay, so I'm going to use the same principle here in terms of my drawing. I know that if this is going to be a 3/4, basically speaking, that what's on this side of the face is going to be slightly a little bit bigger. Things are on this side of the face are going to be receding, going away in space. はい。なので、この斜め45度の角度の顔っていう時に、パースを当てはめて考えるどういうことかっていうと、向こう側にあるものの方が少しちっちゃくって、手前側にある、例えば今書いてるのが目ですよね。が少し大きくなるっていうことです。Okay. And I'm using my same little landmarks or cheats that I did before, which is basically, yes, the eyes are basically sitting inside a socket, an eye socket. Right? やってることは一緒ですね。眼下の中に眼球が入る、へっこんでいる穴だよっていうことですね。Sorry about that. And excuse me. Yeah. So here's the. But the thing is, the eye socket is gonna be, this one's gonna be a little bit smaller. The one over here is gonna be a little bit larger. で、パースがかかっているので、向かって左側の目の方が少しちっちゃくなってます。Okay. In terms of, let me just stick with the eyes. Again, the eye is going to be, it's a rounded form. Right? I'm sorry, or it's again, a ball, right? で、眼球は丸い球形ですね。ただの丸ではなくて、球の形をしているよというふうにイメージしながら描きます。So I mean, put this down a little bit because I don't get a little bit too confused here. Okay. All right. There we go. Oops. Okay, good. I'm on the right layer. Okay. ちょっとね、レイヤー確認してみました。すみません。Okay. And then I put my nose down here. Oh, by the way, okay, another thing. The same rule applies, which I said, which is like the head is, sorry, the eyes are pretty much, or like 5 eyes across, right? So now this is 1, this is 2, this is 3, 4 would be here, but 5 is kind of, it's turned away from us in space, so we're not going to really see all of that.
はい。で、顔の幅っていうのは目5つ分だよというお話を前のビデオでさせていただきました。なので、1、2、3、4つ。で、その4個目まではこちら側に見えてるんですけれども、向かって左側の目の向こう側にある分のこの1個分はもう見えないところに行っちゃってるっていうことですね。Okay, sorry. Okay. So again, I'm going to put, I'm going to draw like around this form. So again, we have a rounded form. But so from a front view, again, it goes around the form like that. From a side view, it's going to go around the form like that. In a 3/4, it's going to come around the form this way. はい。で、この眼球を隠すように被ってくるまぶたのお話なんですけれども、真正面から見たときにはこんな感じ。それから横顔から見たときには一番下に描いたような感じ。それで斜め45度から見るので一番上に描いた、そんなような形で、こう、まぶたと目の関係を描くことになります。So I know, so even though these are a little bit small forms, but I want my lines to imagine like I'm going around it. So my actual strokes are going like this, actually, not going this way. でね、目の領域すごくちっちゃいので細かく見えないと思うんですけれども、引いてるラインはこの真ん中に大きく描いたような感じで、こうくるくるってこう丸いものの上にかぶさってるよっていう感じで線を引いてます。直線ではありません。Okay. And in terms of the nose, doing the same thing here. I'm just drawing a little volume here for the nose, and then I draw the nostrils here. 鼻もそうですね。今までご説明しましたが、鼻先の丸みがあるところと小鼻のところと別々に分けて描いてます。Okay. And as I said before, in terms of the mouth, now the mouth should be like this rounded form coming out like this, like so, right? So again, you don't have to always draw it so literally, but you should keep that in mind as you're drawing it. で、口もですね、こういうふうに盛り上がり、歯のところで盛り上がったオレンジのような形をしてるよっていうお話をさせていただきました。で、オレンジをもうまんま描くっていう必要はないんですけれども、頭の中でね、ここは膨らんでるよっていうのを思って、線を選んであげてください。And also, again, when I draw this mouth, I try not to just draw like a line, like this, because for me, I can get away with it. I can do it, but it's just not my thing. Actually, I prefer to draw more using tone. Actually. で、唇なんですけども、何回も申し上げている通り、こう輪郭線ではなくて、トーンで塗ってあげるような形で描いていきます。柔らかい唇っていう感じが出て好きです。And as you can see here, I've already when I talk about the cheekbone, sorry, that would be closer to here actually. So this my little shorthand for like where the cheekbone should be. I'm just placing that there, so I know where it is. で、今度は今頬骨のところですね。口の端からこう触っていくと頬骨に当たると思うんですけれども、だいたいこの辺だなっても分かっているので簡単に描いてますけれども、盛り上がっているところ、その下にある骨を描いてます。Okay, and of course the chin comes out this way. で、顎が少し出っ張ってます。Okay. Now, what did I say before? I said in terms of the ears, they're roughly in the middle of the head, right? But like I said, we're dealing in perspective, so it's going away. So I have to really imagine like going in space, like where the ear would be. So halfway into the head, roughly it's going to be around here.
like so. で、今度は耳ですね。で、耳の位置を考えるときに、やっぱり考えなくちゃいけないのがパースです。なんで、パッツリ半分に割ればよかった側面の時とは違って、こう、奥に行ってるっていう、この感じを考えながら、だいたい半分ってどの辺かなっていうので、耳をつけていくんですけども、この今の書いてる女性の場合だとこの辺かな。And again, I broke my rule again, and I drew this head without a neck. で皆さんにはね、どっかパーツを書くときには、その次のパーツも続けて書きましょうって何回も言っている割には自分は書き忘れましたということで、今から首を書きます。So I know the pit of the neck is here. So something you should keep in mind when you're drawing a neck. Don't try not to draw the neck straight up and down like this. That's not the way human necks work. Actually, it comes out a little bit more. で、首をかくときに、こう、なんて言うんでしょうね。頭の下からストレートに出てる筒みたいな感じで書かないでください。首っていうのはもうちょっとこう、肩からはまって、角度がついて、ボリュームも結構ありますので、そこら辺もね、しっかり注目して書いてあげるといいと思います。So it actually goes in this way. It goes in like that. Okay. So to make this neck a little bit thinner, because actually it's a female. So keep that in mind. And again, a little bit of the shoulders, if you can. さっき書いた矢印ですけどね、ここのところの首もこうくぼんで、出っ張ってくぼんでみたいなことが起こってます。Okay. And actually, I'm almost there, to be honest. だいたいこんな感じで斜め45度の顔できてきたかなって思ってます。Actually, that's pretty much there. So remember those landmarks that I was telling you about before, in terms of like where things measurement-wise, where they should be. 大体のこう目安としてどの辺にどんなパーツが来なきゃいけないかというお話何回もしてますけれども覚えてますか？ So like I said, roughly speaking, the eyes are going to be in the middle of the head. 目は頭のちょうど中間に来る。Eyes in the middle of the head. The nose is halfway between the bottom of the eyes and the chin. Bottom of the eye? Yes, yeah, for the nose. So middle of the head is the eyes, and then the nose is halfway between the bottom of the eyes and the chin. Yeah. はい。で、鼻は目と顎先のちょうど間にあります。And then the mouth is halfway. The middle of the mouth is halfway between the nose and the chin. で、口は鼻と顎先のちょうど中間にあります。Okay. In terms of the corner of the chin, as I said before, that should line up pretty much like at the same line where the corner of the mouth is. で、ここですね、顎がこう、なんて言うんでしょう、とんがってるところがありますけれども、ここと口角が大体同じ位置にあるという感じですね。Okay. You have, and I forgot the name before, but this muscle back like from the corner of the ear, that's the mastoid? Sternomastoid muscle. Thank you very much. The sternomastoid muscle, which comes down here. I don't, again, try not to draw it too heavy because you only see that in people who are very, very muscular and stuff like that. So you just try to keep it, keep it gentle. で、今、ここのね、耳の後ろの乳幼突起から、胸まで届く、こう、強鎖乳突筋の線を描きましたけれども、よほど筋肉隆々の人を描きたいよっていうことでなければ、筋肉の線っていうのは少し抑えめにした方がいいかなと思います。Okay. And, sorry, I was trying to get these eyes just right. What did I say before? If you don't want to make a mistake, don't make it in the eyes. ちょっとね、目がおかしいので手直ししたいんですけども、まあ、間違えるんだったら、せめて目以外のところにしてくれっていうね、グレン・キーン先生の教えもありますので、目のところだけは丁寧に描いていきたいと思います。Yeah,
in my opinion, this is just my opinion, but sometimes you're doing like cartoon characters and stuff like that. So much you have a tendency to make the eyes look a little cross-eyed sometimes because it looks cute. Actually, you're drawing Disney characters and stuff like that. The eyes they kind of come in like that, like children, actually. So that's one of the secrets to making things look cute, actually. And it's starting to creep into my drawing, so I'm sorry. I have to try to fix it. はい。ちょっとね、寄り目っぽくなっちゃってたんで直してるんですけれども、カートゥーンだとか、そのディズニーのアニメとか見てるとね、ちっちゃい子供とかって割とこう寄り目に描いてあります。寄り目がちに描くっていうのは、可愛らしさをアピールするためのいい方法ではあると思います。そこは一つね、ツールとして覚えておくといいと思うんですけども、この女性の場合は寄り目だとおかしくなっちゃったんで、今直してますね。Yeah. So yeah, but these little things, you should keep in mind. Oh, actually, it's another thing. Okay, just a little bit of anatomy. One more thing. もう一つアナトミー関係の tips がありました。思い出しました。So, like I said before, if you touch your eye socket, right? Obviously, it's clear. It's going in and then coming back out again. That's very clear, right? はい。で、このアイソケート、眼下の話をしましたけれども、この一番出っ張ってるところが眉毛のあたりで、また目のところでくぼんで、目の下のところでまた出てくるっていう、これはね、割と触るとすぐわかると思います。Okay. Yeah. So I'm sorry. There was just like one more thing I wanted to point out in terms of anatomy. Just a little point. Is that okay? 今ちょっとその眼下の話をしてるんですけれども、もう一つね、解剖学的というか、頭の頭蓋骨の構造で言っておきたいことがあるのを思い出しました。So, yeah, okay. Before I really jump into it, I want you to notice, yeah, like around the eyebrow, right? Like I said, the eyebrow is sitting on the eye socket, right? And obviously, yeah, this is coming in and then going back out. But at the corner, there's a little notch here. At the corner that you guys should keep in mind. で、その眼下の話をしたときに、眉は眼下の端っこの出っ張ってるところに乗ってて、それで目の部分が引っ込んでて、また盛り上がってるっていうお話をしましたけれども、ここの眉と眉根のところですね。ここの出っ張りについてちょっと考えてみたいと思います。Okay, like you don't have to always like draw it so literally, but here in this example here. ちょっとね、これは解剖図のようなものが出てきましたけれども。Yeah, so if you can notice, so like here's the eye socket. Of course, like this is coming in and going back out, but this here is a peak, is a high point here. This little part here. で、今もう一回ご説明してますが、この眼下、端っこがあって。穴があって出てきてっていうところがあるんですけども、その眉のなんて言うんでしょうね、一番眉根のところが高く盛り上がってます。Actually, I think it's even clearer over here on this one over here. You can see it quite clearly. でそのエコールシェの方が余計クリアだと思うんですけれども、この眉のところにですね、大きな盛り上がりがある人がいます。これ人種によってだいぶ違うとは思います。They're almost like little kind of like triangles in a way, actually. これなんかね、三角の出っ張りがくっついてるような感じになってます。So my point is that you don't have to draw this so exact or literally, but you just want to remember that that there is a bone that is coming out here, and there is some muscle that is sitting on top of that. So and it's particular. You really notice it when someone is bringing their eyebrows down. Obviously, like it's really heavy here. That's why like you have like those big chunks of flesh in here like that. はい。それでこういう解剖学的な構造を全部一つ一つ細かくその
まんま描こうっていう話ではないんですけれども、これを覚えておくとだいぶね、違ったことができてきます。骨がそもそも出っ張っていて、その骨の上にさらに筋肉のようなものが乗っかっているんだよってことを覚えておいてください。そうするとね、眉のところにシワがギュッて寄ったような人が、ここのところがギュッて盛り上がったところなんかうまく描けるように、それらしく描けるようになっていきます。So that being said, again, you don't have to draw it exactly, but the thing about anatomy should inform your drawing, right? Don't use it as something to draw exactly as it is, but it's just something that should help a little bit push your drawing because you have an understanding that it's there. You don't have to draw it exactly, but you can imply it. でアナトミーっていうのはその知識そのものを勉強するために勉強するっていうよりもドローイングを描くときにプッシュしたりとかのドローイングにその裏付けを与えてくれたりとかっていうことができます。なので少しちょっと分かってるよっていうところをね示してあげる程度でいいと思うんですけれども、アナトミーの勉強もしておくといいかなと思います。Yeah, these things, you should keep in mind, as you're drawing. Okay. All right. So, actually, I'm pretty much almost done with this drawing, really. はい。だいぶこの斜め45度の顔もできてきました。で、このね、眉毛のところの中心にちょっと寄ったような感じの出っ張りのところもできました。Let me just, clean things up a little bit here. So. 余分な線を消していきます。So, like I said, in terms, well, first of all, like I said, I'm drawing a female here, and I'm hoping, she's slightly attractive female. Okay. はい、これ今描いてる女性の顔なので、多少でも魅力が伝わるといいなって思います。Yeah. But like I said before, actually, she's smiling a little bit. Okay. ね、微笑んでるって感じの顔に口元直しました。So even though I have this female here, again, I understand there's a formation here. Okay. I don't draw it literally, but I just slightly keep that in mind. Sorry, I slightly keep that in mind, like as I'm drawing to help inform it, basically. でこの眉毛のところ先ほどご説明しましたけれども、ここに盛り上がりがあるよっていうのが分かっているので、盛り上がったところに眉毛がある感じに描いてます。その盛り上がりそのものを描いているわけではありません。And yeah, I mean, again, and also here on this side of the cheek, this part of the cheek is coming out because I know that the bone is the cheekbone is pushing out, so that's why we get this kind of shape. で向こう側の頬も少し出っ張ったようになっていますけれども、これはね、頬骨というのは顔の中でもぽっくり出っ張っていて、ほっぺたの膨らみを作ってるっていうのが分かっているので、そんな風に描いてます。And yeah, actually, I think that's pretty much it, really, to be honest. So. When you guys are drawing, again, try to keep these things in mind. You want to make sure that things are measured out properly. You want to use perspective, okay, and also you use the landmark points that I was telling you about to make sure that things are lined up properly. はい。なので、もう一度復習になりますけれども、ちょっとモデルさんがいて、それと似たような顔を描きたいなって思ったら、サイズですとか、そのパーツの関係性に注目してください。そして、横顔ではなくて、ちょっと斜めから描くときにはパースをうまく使う。それからランドマークを使って位置関係をチェックしたりとか、なんて言うんでしょうね。おかしいかなって思ったらチェックポイントとして使ってあげてください。And yeah, again, when you draw, I think I mean another suggestion also. It's good to learn how to draw from your imagination. That's very important. There's no shame in terms of using reference. You should.
by all means, like please use reference. I think the best reference you can use, of course, is a live reference. うん、はい。で、皆さんね、理想の女性を描くぞってなったら、想像からで何も見なくて描けるっていうのが一番の理想だっていうふうに思うかもしれませんけれども、そんなことはなくって、常にリファレンスを見ながら、実物から学ぶっていうことを大事にしてもらいたいと思います。そしてそのリファレンスの中で一番いいのは生きた人間を観察することだと思います。Yeah, because if you're standing or sitting in front of a live model, you have a better understanding of the dimensions and things like that. If you draw from a flat piece of paper or image on your screen, it's you really can't see it from a different angle. Even though you're drawing it from one angle, your understanding of like the nearby angles actually helps. はい。で、それでなんで生きたモデルさんがいいよっていうふうにお勧めしてるかっていうと、もうすでに写真に撮られたリファレンスとかだと、画面上で真っ平らにしか見えないんですね。だけども、モデルさんを見るっていうことは、つまりちょっと違う角度から見てみたりとか、その奥行き感だとかを間近に観察することができますので、そういったものを感じながら描いていただけると一番いいかなと思っております。Okay, so I'm gonna leave it at that for you guys. I hope 完成形見せてもらえますか？ Yeah, so I hope that was helpful. Again, I used some lines here, basically as kind of like a model sheet, so to speak. Of course, I can push it a little bit more to make sure that the likeness is more accurate, but these points are very, very important, that in terms of the eyes are lining up here, the nose is lining up, mouth is lining up, chin is lining up like so. Of course, the top of the head is lining up as well. Those are the things you want to keep in mind. ですね、モデルシートでいろんな角度からの顔を描くよっていうことになったら、いろんなところが揃ってないと、同じ人物っていうふうに見なされないのでおかしいんですけども、最も重要な位置関係っていうのは頭のてっぺん、顎、口、鼻、目のところの位置が揃っていると一番いいと思います。で、その他のところは多少の角度によってちょっとごまかしといいますか、一番魅力的に見えるような形に調整してあげるのもいいのかなと思っております。Okay, はい。Anyway, guys, I hope that was helpful for you. And then next, we'll be back next week with another video. はい。では、Kクリエイティブスタジオ、今週はここまでとなります。何かのお役に立てていれば幸いです。また来週どうぞご覧ください。ありがとうございました。Thank you. All right. I'll see you next week. さよなら。Okay. Thank you. Okay. Bye. キー先生もありがとうございました。Thank you. Thank you. Okay.